سيدنا السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقه جديده من دراجون ايج انكويزيشن على واتش بيرز جيمين شانل. كيف ما تشوفوا انا قدام لا طابل استراتيجيك ديالتي، غنمشي ندخل مباشره نشوف هذيك الميسيون ديال لو كولوس، نحاولوا ناخذوا الريكومبونس ديالنا اللي بطبيعه الحال هي عباره على دي مونتور اكزوتيك، باش نمشيو نشوفوهم لتحت. قبل ما ندير واحد المساله، لانه بانت ليا في واحد البلان انه نحاولوا نديروا واحد الدوره على الاصدقاء ديالنا كاملين باش نشوفوا الا ديبلوكاو دي سينيماتيك اللي زوينين. فوالا فوالا كتشوفوا هذه هي الميسيون، حنا ساليناها، خدينا دابا لو رابور، دونك غادي نلقاو لي مونتور لتحت. دونك ليتس جو، غادي نحاولوا اننا نمشيو نشوفوا لي مونتور، ومن بعد كيف قلت لكم غادي نمشي ندور على لي زامي ديالنا كاملين. اشنو غادي ندير باش نختصر الوقت، هو انني ما نبقاش نديبلاصا معاكم اولا نهضر اولا نعلق على سميتو لي سينيماتيك. اون فوا غادي نشوفو سميتو المركبات ديالنا أو الحيوانات ديال الركوب ديالنا، غادي نحاول أنني نمشي نبدا نشوف هادوك لي بيرسوناج، وكل بيرسوناج غادي ديبلوكي لينا، نتسناو هادشي بعدا يتشارجا، كل بيرسوناج غادي ديبلوكي لينا اون فيديو أو لا سينيماتيك معاه، فأنا غادي نديرها وغادي نلصقهم كاملين بحال شي فيديو طويلة أو لا سينيماتيك اللي طويلة، وما غاديش نانترفيري في الوسط نهائيا. غادي نلصقهم مع بعضياتهم باش ما يكونش سميتو ضايع ديال الوقت، ونتلاقاو في الاخر ديالهم، باش الا كانوا شي وحدين اللي ما غاديش يديبلوكيو لك يديبلوكيو دي سينيماتيك، فما حنا ما نضيعوش هذاك الوقت ديال الديبلاسمون بحال كتشي عندهم وداوين واش نقولوا كذا ما كذا، غادي يعطينا غادي يقول ما يقولش اتسيترا اتسيترا. سو فوالا هذا هو السيل اللي غادي نحاول ندير، مي جوست نشوفوا غير سميتو لي مونتور ديالنا ونتحركوا في حالاتنا، نبداو نديروا في هذه القضيه ديال اللي قلت لكم. اذا اول حاجه نجيو نشوفو هنايا، غادي نلقاوهم على ما اظن، غنحاول ناخذ ارخص واحد فيهم. لونغ ماب بيلغا اولا جو بونس انهم غادي يكونوا ضافوا بشكل مباشر، ما غاديش نشريهم على ما اعتقد. اكي غادي نمشي نشوف هنايا، اذا غنشوفو هنايا في لي شفو، غادي تشوفو هذاك سميتو لو ديستري كاراباسوني، هو هذا فوالا، ها هو الشباب، هو هذا ديستري كاراباسوني، كتشوفوا عنده هذاك الدرع اللي فوق منه، اللي بطبيعه الحال كيزيد في القوه ديالته ديال التحمل ديال الضربات، مثلا الا تعرضتي لشي هجوم وانت راكب عليه ما غاديش يلوحك بالزربه. فوالا وغادي نشوفوا دابا لي الهار الغوج، فين هو الهار الغوج، هو هذا فوالا اكيزيسيون، فوالا هذا هو الهار الغوج، حتى هو كتاخذي بطبيعه الحال مع لي الكونتوني ديال ديلوكس اديشن. شكون اللي بقى لينا اخر؟ كاين دابا لي زيكزوتيك، فوالا هما هادو لي زيكزوتيك كاملين، عندنا ليكورن ديماغي هي هادي، فوالا واحد الكرياتور ابيسال يعني نارية تا هي، اولا تا هي كتنتمي للعالم السفلي، شتو كيما دايرة، عندو سيف في البلاصة ديال الكارن ديالو، صراحة منركبش عليه في سبيل الله منركبش عليه، عباد الله كيديو شي حاجة زوينة يركبو عليها ولا شي حاجة لها علاقة. اوكي نشوفو دابا ها هما هادو هما هادو هما لي كولوس كرون فاكوشار فوالا، شتو كيما داير، ودنين ديال القنية، الكرون ديال الحولي، الشكل اون جينيرال قريب شوية ديال الفيل، وداك الفم، المهم خلطة ديال الحيوانات ما علينا. اذا هادو هما لي هادو هما اللي كتاخذهم في ديك الميسيون تاع كولوس، وكتاخذهم ب 10000 كتشريهم ب 10000. سو فوالا هادشي اللي كاين، اذا غنخليو هذا هنايا باسكو حنا دو توت فاسون حنا ما بقاش عندنا لا بوسيبيليتي تاع اننا نديو معنا لا مونتور، لانه لي ميسيون الاساسيين عارفين ما كيكونوش فيهم لي مونتور، ما يمكنش تستعمل فيهم لي مونتور، كتمشي غير على رجلاتك. سو انطلاقا من هنايا غادي نمشي دابا نبدا نشوف لي بيرسوناليتي اللي عندي او الاصدقاء اللي عندي، وغنبداو بسميتو باش كيقولوا ليه بلاك وول هنايا هو الاولاني، وغادي نمشيو كيف قلت لكم اللي غادي يعطينا شي سينيماتيك غادي يتجمعوا كاملين، اللي ما غيعطيناش راه ما غاديش يبان. اذا نتلاقاو في لافان ديال كلشي. Je réfléchissais à qui pourrait être la prochaine divine et j'en suis venu à me demander pourquoi les grandes prêtresses ne me soutiendraient pas moi. Ce serait si ridicule que ça? Si vous étiez la divine, qu'est-ce que vous feriez? Je changerais les choses, je changerais tout. Fini les cercles. Les mages seront libres. La chanterie les acceptera comme les enfants du Créateur. Elle acceptera tout le monde d'ailleurs. Les elfes, les nains, même les kunari. Pourquoi les exclure? La chanterie laisse nos différences nous déchirer, au lieu de nous apprendre à voir ce qui nous unit.
Je crois que vous feriez une excellente divine. Je suis ravie de l'entendre. Votre soutien convaincra peut-être les grandes prêtresses de voter pour moi. Justinia voulait changer la chanterie, mais ses réformes n'ont jamais pris racine. Elle s'est heurtée à la tradition et n'a pas osé forcer les choses. Je ne ferai pas cette erreur. Qui sait ? Justinia aurait pu réussir si elle ne s'était pas retrouvée au milieu d'une explosion magique. Je ne ferai pas cette erreur-là non plus. Justinia croyait en la liberté des mages. Mais pourquoi en rester là ? La chanterie s'est mise à dos des alliés potentiels en brutalisant les elfes et en rabaissant les nains. Si on pouvait recoller les morceaux entre eux, la paix ne serait pas loin. Certains se raccrocheraient au passé, bien sûr, mais ils comprendront. Je leur montrerai le chemin. Mais je m'égare. Je ne suis pas divine. Pas encore. Ce qui s'est passé au temple elfique, ça m'a fait réfléchir. Il faut que je rentre, vous ne croyez pas, à Tevinter. Quand tout ça sera terminé, si on est toujours en vie. Je dis tout le mal que je pense de l'Empire, mais qu'est-ce que j'y fais ? Rien. Quel rapport avec le temple elfique ? Vous avez rencontré des elfes de jadis. Un morceau d'histoire que l'Empire n'a pas détruit. Mon peuple a peut-être encore une chance de se racheter. Tout n'est pas perdu. Certains refuseront. Mais ça ne doit pas m'arrêter. Je m'inspirerai de vous et de votre pouvoir de persuasion. Avec votre bon goût, vous pourriez transformer Tevinter. J'espère que vous avez raison. Comme d'habitude. Au risque de vous surprendre, c'est de vous que je tire mon inspiration. Vous façonnez le monde, pour le meilleur ou pour le pire. Je ne peux qu'aspirer à faire de même. Si ça veut dire prouver que Tevinter vaut mieux que ça, qu'il y a de l'espoir pour mon peuple, alors je donnerai tout. Trésor, je sais que vous avez beaucoup de choses à penser en ce moment, mais j'ai besoin de vous parler. Vous savez aussi bien que moi jusqu'où l'influence de l'Inquisition s'est étendue, et à quel point les grandes prêtresses sont désespérées. Elles auront besoin de notre avis pour élire la nouvelle divine. Que suggérez-vous ? L'Inquisition ne sera peut-être pas appelée à voter, mais nos actions influenceront certainement les grandes prêtresses. Pour s'asseoir sur le trône du Soleil, la candidate doit allier grâce, charme et mental d'acier. Cassandra ne possède aucune des deux premières qualités, mais à moins que vous ne pensiez à quelqu'un d'autre, c'est notre meilleur choix. Que ferait votre divine idéale avec son pouvoir ? Le plus important serait de restaurer les cercles et l'ordre des Templiers. Ces institutions protègent Tedas depuis des siècles. Elles doivent être reconstruites et les mécontents écrasés. On ne peut laisser des anarchistes menacer la vie des innocents. Ensuite, quand le monde aura retrouvé sa raison, il faudra s'occuper du problème des voix dissidentes. Où trouver des candidates en dehors de la chanterie ? Il doit bien exister d'autres candidates que Leliana et Cassandra. La chanterie est déjà désespérée. Elle ne chercherait pas parmi les profanes si elle avait le choix. Vous pourriez peut-être prospecter à la cour impériale, par exemple. Il y a de nombreuses femmes au service de l'Empire qui disposent du charisme et de la sagesse nécessaires. À vrai dire, je pense que vous remplissez tous les critères, Vivienne. Moi, Inquisitrice Trésor, Tedas ne voudra jamais d'une mage comme divine. Si vous arrivez à charmer la cour impériale, vous saurez charmer le peuple. Vous marquez un point, et je pense être la mieux placée pour restaurer l'ordre. Si l'on persuadait les prêtresses de m'envisager, ce qui n'est pas impossible, je ne pourrais pas refuser, n'est-ce pas ? Nous devrons faire très attention à nos paroles et à nos actes, car le conclave en fait certainement autant. S'ils attendent de l'Inquisition qu'elle leur envoie un signe de la volonté du Créateur, nous devons leur donner le bon. C'était une journée importante, n'est-ce pas, Trésor ? Comment vous sentez-vous ? Ce n'est pas tous les jours que l'on absorbe une ancienne magie elfique. Je me sens en pleine forme. J'ai l'impression de pouvoir triompher de Corypheus. Contente de l'entendre, Trésor.
Il est certain que vous subirez des effets secondaires plus tard, mais chaque chose en son temps. L'heure est proche. Nous pourrons bientôt frapper Corypheus directement. Vous avez dépassé mes espoirs. Je n'aurai pas à rougir de me battre à vos côtés. Pourquoi l'avoir fait? Je vous avais prévenu. Solas. Vous vous êtes mise au service d'une ancienne divinité elfique. Qu'est-ce que ça signifie? Vous appartenez à Mithal maintenant. Tout ce que vous ferez, consciemment ou pas, sera en son nom. Vous avez renoncé à une partie de vous. Vous ne croyez même pas en ces anciens dieux? Je crois en leur existence, pas en leur statut divin. Toutes les légendes ont un fond de vérité. S'ils n'étaient pas des dieux, c'était des mages, des esprits ou des créatures inconnues. Et maintenant, vous êtes liés à l'un de ces êtres. J'imagine qu'il vaut mieux que vous, et non Corypheus, déteniez ce pouvoir. Ce qui, en toute logique, nous amène à la question suivante. Que ferez-vous du pouvoir de la source quand Corypheus sera mort? Cette guerre nous a montré que nous ne pouvions revenir à nos vieilles habitudes. J'aiderai le monde à aller de l'avant. Vous risqueriez tout ce que vous avez dans l'espoir d'un avenir meilleur? Et s'il ne l'est pas? Et si vous vous réveillez en vous apercevant que l'avenir que vous avez façonné est pire que le passé? Je prendrai une grande inspiration. Je regarderai ce qui n'a pas marché et je réessaierai. Juste comme ça. Si nous ne persévérons pas, nous n'atteindrons jamais la perfection. Vous avez raison. Merci. Pour? Je ne m'attendais pas à ça de votre part, Inquisitrice. Vous m'avez impressionné. Vous avez montré que si l'on poursuit les efforts malgré la gravité des conséquences, on peut espérer que les choses finissent par s'améliorer. Pardonnez ma mélancolie. Corypheus nous a fait payer très cher. Le temple de Mithal ne méritait pas un tel sort. Mais au moins, nous pouvons récupérer l'orbe qu'il détient et son pouvoir volé. Avec un peu de chance, une partie du passé pourra encore survivre. Vous allez partir avant qu'on ne règle son compte à notre ennemi? Non. Mais il n'y aura peut-être pas de plus tard. Il me semblait opportun de faire mes adieux maintenant. Bien que les ténèbres s'étendent devant moi, la lumière du Créateur guidera mes pas. Je n'errerai pas seul sur les routes périlleuses de l'au-delà. Car les ténèbres n'existent guère dans la lumière du Créateur, et jamais par celle de son œuvre ne sera perdue. Vous priez pour votre sort? Pour ceux que nous avons perdus, et ceux que j'ai peur de perdre. Contente de voir que vous n'avez pas perdu la foi. Je l'ai parfois mise en doute, mais j'ai trouvé du réconfort dans la foi dans les moments difficiles de mon existence. Corypheus viendra prendre sa revanche. Ce n'est qu'une question de temps. Nous devons profiter de chaque instant pour rassembler des forces. Y compris des moments comme celui-ci? Ils se font rares ces derniers temps. Nous avons le temps maintenant. Victoire dans les terres d'Arbor. L'archidémon avait beau être une réelle menace pour notre armée, il s'est enfui dès que le vent a tourné. Mais il n'est pas loin. Je me demande ce que Corypheus a prévu maintenant. Quoi qu'il puisse manigancer, on s'en occupera. Ne sous-estimez pas Corypheus. Il est puissant, et vous ne l'avez pas encore affronté à un contre un. Mais il viendra. Il vous en donnera l'occasion. S'il essaie, il le regrettera. Je vous crois. Tout ça était encore inimaginable il n'y a pas si longtemps. Vous, une amie chère, la victoire à portée de main. L'heure est venue d'envisager la suite. Oh, j'ai des projets personnels. Vous avez bien raison. Bénis soient ceux qui résistent à la corruption et affrontent le mal sans faillir.
Vous avez fait du chemin, mon ami. C'est un honneur d'avoir servi à vos côtés. Bien le bonjour. Tiens, mettez-vous là-bas. Maintenant, parlons de Mittal. Dites-moi quelle réaction vous attendez de ma part. Qu'on en finisse. D'accord, c'est bien vous. Il fallait bien que quelqu'un fasse quelque chose. Vous êtes allé patauger dans la source des lamentations, après tout. Une personne sensée se dit pas « Tiens, et si je faisais trempette ?» Je veux dire, cet endroit est un vrai attrape-démon. Ça crève les yeux. C'est débile de faire joujou avec leurs reliques. Donc voilà, test effectué, vous êtes toujours vous. On peut oublier ces conneries. En quoi me braquer une flèche dessus était un test ? J'ai entendu dire que, quand on est possédé, le démon se défend s'il se sent attaqué. Bon, dit comme ça, ça paraît ridicule. Je sais pas, je connais pas de démon. Mais au moins, si c'était vrai, j'avais une flèche. Je suis désolée, d'accord ? Morrigan aurait sûrement eu une meilleure idée, mais elle est pas digne de confiance. Ne me refaites jamais ça. C'est bon, j'ai compris. Désolée d'être comme tout le monde et de pas savoir gérer ces conneries. Vous avez l'air bien certaine. Mittal n'était qu'un tissu de mensonges pour vous ? Bien sûr. Quoi ? Je devrais croire à tout ça parce que ce sont des elfes ? Enfin, c'était impressionnant et tout. Ça fait passer les Dalassiens pour des idiots à vivre dans les bois, mais... Et alors ? Il peut pas y avoir un tas de dieux et le créateur. Si on est ne serait-ce qu'un minimum croyant, ça colle pas. Moi, je préfère croire aux choses qui n'ont pas été inventées par des minables qui sont même plus de ce monde. Mittal n'est qu'une ruine pleine de démons. C'est logique après tout, non ? Tout cela est chargé d'histoire. Et s'il y avait un peu de vrai ? Soyez pas bête. Vous pouvez pas croire à ça, c'est ridicule. Mais tout ce qu'on a vu... Pourquoi on devrait y croire ? Parce qu'Abella, ça avait l'air bizarre. Si c'est tout ce qu'il vous faut, Corifi, c'est le dieu de la vérité. J'ai compris, vous êtes une elfe. Mais tout ça... Vous êtes la messagère d'Andraste. Dès que vous ouvrirez la bouche, vous aurez l'air d'une imbécile. L'Inquisition a déjà l'habitude que je sois l'imbécile de service. C'est pas moi qui l'ai dit. Mais j'en pense pas moins. Enfin, croyez ce que vous voulez. Tant qu'on tue Corifilou, peu importe. Corypheus est mort. Et puis, il n'est pas mort. C'est pour ça qu'il ne trouvait pas sa place, et qu'il ne tenait pas dans son corps. Il porte la vie de quelqu'un d'autre maintenant. Je croyais que mourir était éternel. Moi aussi. Corypheus semble aimer enfreindre les règles. Mais c'est vraiment lui ? Il est réel ? Si un homme peut être mort, puis revivre... Est-ce que j'aurais pu sauver le vrai Cool ? Ce n'est pas votre faute ce qui lui est arrivé. Ça m'a rongé. La chair à vif, la douleur de ne pas savoir, comme le nœud dans son ventre. Mais c'est une blessure, et les blessures peuvent guérir. Je peux guérir. Oubliez. Cole ? Cole, est-ce que... Vous pouvez toujours m'appeler comme ça, si vous voulez. Je suis là pour vous aider. Inquisitrice, quel honneur de vous recevoir. Dînerez-vous seule, votre grâce, ou attendez-vous de la compagnie ? Il se peut qu'un ami me rejoigne. Très bien, votre grâce. Suivez-moi, je vous prie. Passez une agréable soirée, votre grâce.
Vous pouvez lui dire. Elle rira, mais elle le fera. Parce qu'elle vous aime. Elle veut votre bonheur. C'est quoi ces messes basses? Il veut que sa femme lui attache les mains à la tête du lit. Des petits rubans de soie. Il a peur qu'elle le déteste. Elle a dit ça parce qu'elle était jalouse de vos chaussures. Souvenez-vous quand il a mis sa main sur votre taille, alors que la musique résonnait. Tant de petites blessures, même ici, loin du sang et du combat. Avant, je ne les aurais pas entendues. Maintenant, je peux, grâce à vous. Tout le plaisir est pour moi. Souvenez-vous du vieux Maurice, trop fier pour pardonner. Les mains noueuses agrippées à une chaise vide, prenez un autre chemin. Il y avait quelqu'un avant, un ami à moi, mais il ne savait pas ce que j'étais. Quand il l'a su, il a changé. Je l'ai perdu. Vous avez su, mais vous n'avez pas changé. Vous ne m'avez pas forcé à changer. Vous m'avez laissé être ça. Être plus. Merci de m'avoir aidé à retrouver ça. D'avoir cru en moi. Vous ne savez pas ce que ça représente. J'ai une petite idée, mais de rien. Ce n'est pas la peine. Avant, c'était utile. Mais plus maintenant. Tournez la page. Vous aviez peur. Vous vouliez montrer que vous étiez fort. Allez le voir. Dites-lui que vous êtes désolé. La femme en robe rouge a envie d'arracher vos vêtements. Elle aimerait que quelqu'un la complimente sur son chapeau. Ils ne sauront jamais, mais moi, je sais. Grâce à vous. إذن من بعد ما شفنا كل شيء غادي نحاولوا دابا نتوجهوا مباشرة لهذاك الهوتيل ديال ميتال باش يلا نحاولوا نشوفوا شنو كاين. So let's go. غادي نحاولوا نديبلاصاو بطبيعة الحال نفس الجروب. Voilà, Solas finca Solas. Voilà. Confirmé. C'est ici. Je le sens. Oui. Je le sens moi aussi. Ok. Cet endroit semble parfaitement désert. Je suis certaine qu'il est ici. Cherchez bien. Bien, حنا وصلنا لسميتو, وصلنا للوتيل ديال سميتو ديال ميتال. نقلبوا على التمثال ديالك تشوفوا له. راه هي واقفه وموراها لو دراغون. بالنسبه اللي شد الانتباه ديالي هنا في الحوارات كاملين اللي دوزناهم من قبل, فسيرشوا الحوار مع سولاس اللي قلنا واحد الكلمه اللي مهمه بزاف, هو انه هاد الكرياتور كاملين اللي تنهضروا عليهم كوم دي ديو, فهو متيقن انهم ماشي ديو, ولكن كيقول على العكس من ذلك انهم سو سون دي زيتر اللي كان عندهم ان بوفوار اللي كبير, سواء كانوا دي ماج سواء كانوا دي زيتر انكونيو يعني من عالم اخر او من بعد اخر او شي حاجه من هذا القبيل او من اجناس اخرى. المهم انهم كانوا اقوياء, وهذه الفكره هذه فكره اللي كتكرر بشكل كبير في التاريخ. جميع الاساطير اللي كتسمعوهم سواء ديال الرومان سواء ديال الاغريق سواء ديال الفارسيين ديال الهنود ولا غيرهم ولا غيرهم, حتى الديانات الوثنيه فهي اكثر مبنيه على هذا المفهوم هذا. واحد المساله اخرى حتى في الدين ديالنا حنايا, حتى داك المساله ديال الزياره ديال القبور وداك الشيء فهي مبنيه على هذا المفهوم هذا. هذا المفهوم ديالاش ديال التطور ديال الفكره, كيتسمى في العلوم الحديثه واحد العلم جديد استفرد بالدراسه ديال هذا الموضوع هذا, كيتسمى لا ميميتيك. شنو المعنى ديالو؟ المعنى ديالو انه كيفاش واحد الفكره كتطور في حد ذاتها فاش كتنتقل من مجموعه بشريه لمجموعه بشريه اخرى. فبالتالي بحال مثلا نعطيكم مثال باش تفهموها, نعطيوها حنا في الكونتيست ديالنا اولا في الظروف ديالنا حنايا, حنا في كدوله عربيه ومسلمه. اشنو شيطرا مثلا واحد الشخص اللي يكون معروف في الاول بانه شخص اللي صالح, يعني شخص اللي مزيان, شخص اللي طيب, شخص اللي معروف انه كيتعبد الى اخره, فمع مرور الوقت كتبدا هذيك المعلومه تاع انه هذاك الشخص مزيان كتبدا كتناقلها للالسن. مع الوقت فاش كتنتقل من شخص لشخص, كل شخص كيفسر هذاك الطيبه ديال هذاك الشخص والصلاح ديال هذاك الشخص بمفاهيمه الخاصه, وبالتالي فالصوره ديال هذاك الشخص كتبدا كتطور بواحد الشكل معين.
فبالتالي كتجي كدوز من مورا واحد ملي كيموت السيد وكدوز مورا واحد 200 عام ولا 100 عام كتجي كتلقى انه تحول لواحد الشخص اللي كان مثلا كيدير خوارق ولا كيدير شي حوايج ممكن انه ما كانش كاع نهائيا هذاك الشيء ولكن الفكره في حد ذاتها انه شخص اللي صالح طورات وطور المفهوم ديالها في الانتقال ديالها عبر شخصيته في الاخر ولاو بانين عليه قبه ولاو تيزورو وهذا الشيء اللي تيطرى في جميع تقريبا الديانات الوثنيه فتقريبا هذا هو الاسلوب اللي كتقوم عليه وجميع دوك الاساطير اللي كتسمعهم سواء زوس سواء جميع دوك الالهه اللي كتسمعهم فهي في الاصل ديالها بحال هذا الشكل كتكون مظاهر طبيعيه ولا ظواهر طبيعيه مثلا اعصار بركان شي حاجه بحال هكذا ولكن التحليل ديالها من طرف الناس وتناقلها من مجموعه بشريه لمجموعه البشريه كيخليها كتحول من مجرد ظاهره طبيعيه اللي ممكن تفسر بشكل عقلاني وبشكل علمي كتحول لواحد الحاجه اللي هي ميتافيزيقيه واللي كيتضافوا عليها واحد مجموعه من الافكار اللي هما اصلا جايين من هذوك المجموعات البشريه اللي حاولوا يدوزوها وحاولوا انهم ينقلوها وبطبيعه الحال كي امبرينيوها وشي تيطبعوا فيها هذوك اللي ديزير وهذوك الرغبات ديالهم الشخصيه اذا فهذه فكره مزيانه بزاف من اللي دازت قدامنا هنا وتهضرنا عليها اللي كتخلينا كنشوفوا العمق الفكري ديال مثلا ديال الجوه ديالنا لانه ماشي جوه اللي بانال بزاف خلى حسن الفد بانال جدا ماشي بانال جدا جوه اللي كومبليكي شويه وتبغيك تكون شويه عندك الفكر باش تفهم الحوارات اللي تيدوروا في بعض المرات لانهم ما تيكونوش سامبل اذا ليتس جو ونمشيو نشوفوا شنو غادي يطرى هنايا في لو طومبل ديال ميتال او لا ماشي لو طومبل وانما لوطيل ديال ميتال اوكي ما قدرتش ناخذ شي حاجه هنا والو اوكي اذا اوتيليز C'est tout ce qui reste de l'hôtel. Vous qui voyagez loin, appelez-moi et je viendrai. Sans peur, sans pitié. Criez au chaos sous la lune blanche. Laissez brûler le feu de la vengeance. La cause est dévoilée. Une ancienne invocation. Parfaitement traduite. C'est étrange. Il n'y avait pas ce genre d'hôtel au temple de Mithal. Le temple était un lieu dédié à la justice, mais ici, c'est différent. C'est là qu'elle s'est fait appeler par les elfes, et qu'ils lui ont parlé. Puis un jour, elle a disparu. Il n'y avait plus personne à qui s'adresser. Est-ce que vous devez faire ça seule ? N'allez pas trop loin. J'aurai peut-être besoin de votre aide si j'ai des ennuis. Vous allez vous livrer à cette mystérieuse invocation toute seule, inquisitrice ? Quelle audace ! Vous ne pouviez pas rester à l'écart, je vois. J'ai envie de savoir quel genre de créature va répondre à votre appel. C'est normal d'être curieux. Les voix parlent de Mithal. Et qu'est-ce que Mithal, à part quelque chose qui est mort depuis des millénaires ? Elles disent que vous pouvez rester. Comme elles sont accueillantes. Vous savez qui je suis ? La dernière personne qui a bu à la source des lamentations. Viens à moi, Mithal. Quoi que tu sois, quoi qu'il reste de toi, j'invoque ton nom et ton pouvoir. Alors c'est elle, Mithal ? C'est une sorcière manipulatrice ! Ah, soyez une brave fille, retenez-la. Que faites-vous ? Que faites-vous ? J'en sais rien. Mais si, vous le savez. Vous avez bu à la source, n'est-ce pas ? Mais Mithal, c'est toi ? Si c'est vrai, je vous remercie d'avoir répondu à mon invocation. Tu vois, ma fille, Sars sont de bonnes manières. Tu sembles avoir besoin d'un modèle. Je ne comprends pas. Comment peux-tu être Mithal ?
Il fut un temps où je n'étais qu'une femme seule dans les ténèbres, qui réclamait la justice. Et puis elle est venue vers moi, ce petit brin d'être ancien, et m'a accordé tout ce que je voulais, et même plus encore. Depuis, je porte Mithal à travers les âges, à la recherche de la justice qui lui a été refusée. Vous voulez dire que vous portez Mithal en vous ? Elle fait partie de moi, comme votre cœur fait partie de votre poitrine. Que vous disent les voix ? Elle confirme que vous dites la vérité. Mais qu'était Mithal au juste ? Une simple légende que l'on a prise pour une déesse ? Ou plus que ça ? La vérité n'est pas une fin. Ce n'est qu'un début. Vous êtes jeune et énergique. Vous avez fait du chemin. Et le peuple est fier de vous. Quant à moi, j'ai porté bien des noms. Mais vous pouvez m'appeler Flemeth. Je connais ce nom, Flemeth. Mon peuple vous appelle la Chabelanar, la femme aux mille ans, et narre votre légende. Il y a bien longtemps, vous avez quitté votre mari pour un autre homme. Votre époux vous a piégé, il a tué votre amant et vous a emprisonné. Alors un esprit est venu et vous a proposé de vous venger. Mithal, c'est bien ce que vous avez dit. Et voilà qu'en une poignée de secondes, vous entendez quelqu'un résumer votre tragique existence. Mais oui, cette femme, c'était moi. C'est ainsi que mon récit a commencé. Flemeth apparaît dans d'autres légendes. Elle vient en aide aux héros pour ses propres motifs. Je donne une pichenette à l'histoire, en cas de besoin. Voire un coup de coude, parfois. Si Mithal fait partie de vous, pourquoi vous ne nous êtes pas venu en aide ? Nous vous avons appelé, adressé nos prières. Ce qui était ne pouvait être changé. Et maintenant, vous savez tellement de choses. Vous n'avez pas idée de ce que vous demandez, mon enfant. Vous êtes Mithal et la mère de Morrigan ? Ainsi qu'une sorcière qui prolonge sa vie artificielle en s'emparant du corps de ses filles. Tu crois vraiment ce que tu dis ? N'est-ce pas ? J'ai trouvé ton grimoire. Et je ne suis pas idiote, sorcière. Ah, si seulement. Ma fille s'est enfuie il y a longtemps. Je l'ai laissée tranquille. Jusqu'à maintenant. Pourquoi Mithal est venu vers vous ? Pour régler ses comptes. Et faire trembler les cieux. Et tu obéis à ses moindres caprices ? Sais-tu au moins ce qu'elle est réellement ? Tu cherches à préserver les anciens pouvoirs. Mais dans quel but ? C'est parce que je te l'ai appris, ma fille. Parce qu'il s'est passé des choses qui n'auraient jamais dû arriver. Elle a été trahie, comme moi, comme le monde entier. Mithal a lutté de toutes ses forces pour traverser les âges et arriver jusqu'à moi. Et je veillerai à ce qu'elle soit vengée. Hélas, tant qu'il y aura de la musique, nous danserons. Cette rencontre n'était pas un hasard, si. Les voies de la source m'ont conduite jusqu'ici. C'est vous qui les dirigez. Vous êtes maligne. Les voies n'ont pas menti, Inquisitrice. Je peux vous aider. Le gardien de l'hôtel va venir. Maîtrisez le dragon et il sera votre allié contre Corypheus. Échouez et vous mourrez. Je voulais voir qui avait bu à la source des lamentations. J'ai attendu très, très longtemps. Maintenant que je sais, elle peut partir. Et nous deux ? On ne peut pas accueillir une âme contre son gré, Morrigan.
Tu n'as jamais rien à craindre de moi. À la réflexion, inquisitrice, je suis contente que ce soit vous qui ayez bu à la source. J'espère que le jeu en vaudra la chandelle. Vous ne devriez pas tarder à le savoir. Ok, let's go. Dragon آخر الدراري. الدراغون ورانا ورانا. ok. أبدي لنا بفيفيان حشومة عليك صاحبي. أجي فيفيان هنا. وأجي انت هنا. أجي انت كاساندرا هنا. خليني أنا هنا. ok. أنزل بركة. اوكي جيت في ميشن. اوكي عطيني دابا فيفيان. اجي هاكي هاد الرجل القدامية. فوالا صلاص انت هاكا هاد الرجل القدامية. وخلينا احنا نتكفلو بداك الشي اللي كاين لور. فوالا اذا فالكلي ديال الفوز ديالنا على كوريفيوس هو اننا نتحكموا في هذا الدراغون اللي غادي نحاولوا اننا غادي نحاولوا دابا اننا نلوفي. اجي انت هنا يا اجا سولاس. اوكي كنحاولوا نبعدوهم ما نخليهمش يحصلوا هنا حداه. النيفو ديالو هو 24 على ما اظن. شوف وي النيفو ديالو 24 الدراري. اوكي ليتس نطلعوا فيه شوية. ما تجيكمش غريبة راني غير ماركيتو باش يلاه ندير ليه هذيك لاطاك ديال سميتو هذيك لاطاك ديال سبيسياليزاسيون باش ما نضيعهاش باسكو بعض المرات الا ما ماركيتيش كتضيع لك. سو فوالا داكشي علاش انا ماركيتو باش يلاه حيدو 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 من هنا. اوكي اجا سولاس هنا. بقيت مخشي هنا كرفصكم بهاد الكاميرا الدراري.
اوكي حيدا فيفيان من تماك اجي خرجي بعيديش انت عصو الله ساجي بعيد شوية هنا او مخشين جبك او تلعقوا فيها اوكي قريبي وصل النص مزيان ذاتس جود اوكي إذن الشباب تحنا ولا عندنا لو دراغون ديالنا il reviendra quand je l'invoquerai une seule fois mais ça suffira pour combattre Corypheus j'ai mon dragon tout ce qu'il nous reste à faire c'est trouver Corypheus اوكي ريزيستانس سبيريتوييل نايس اذا الدراري جو بونس اننا سالينا هاد لا ميسيون صغيره ديالتنا هنايا في لوطيل ديال ميتال ما عرفتش هاد الحلقه واقيلا غادي تجي طويله شويه باسكو غادي خصنا شويه ديال التقطع وداكشي كيف ما عرفتش الوقت بالضبط لاني خصني نقطع داكشي ديال لي سينيماتيك مي بون الاساسي هو اننا كنخصنا نحيدوا هادشي كامل ما يبقى تسنانا حتى شي حاجه باش دابا غادي ندخلوا صافي لا ميسيون فينال ونحاولوا ان شاء الله اننا نفيناليزيوها ونساليو لوجو ديالنا نتمنى الحلقه كانت زوينه كانوا فيها بزاف ديال لي ريفيلاسيون زوينين مي سيرتو اننا دبرنا على الدراغون ديالنا اللي غادي يعاوننا في الكومبا ديالنا مع كوريفيوس جو بونس انه هذا الدراغون غادي يتكفل بلو دراغون الاخر ديال كوريفيوس باش الله يحيدوه نبقاو حنا واحد ضد واحد مع كوريفيوس مي بون ما نسبقوش الاحداث غنمشيو ان شاء الله نرجعوا نرجعوا الفورسيليس نحاول نبريباري راسي بلي بونسيون داكشي باش الله نطلقوا من تماك الميسيون ديالنا الاخرانيه اذا بقى لي نقول لكم تهلاو فراسكم نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الماجيه اللي امكانيه انها تكون هي الاخرى ما عرفتش لا ميسيون الاخرين شحال غادي تدي لنا حتى هي كاين احتمال انها تمشي على جوج ديال الحلقات وكاين احتمال انها تكون على حلقه واحده سو بقى لي نقول لكم تهلاو فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله السلام عليكم